Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma hína guerúma ñandéve ñande programa-mi, pende programa enterovetéva pehenduséva hérava hína Ka'ay ha Toralo, hermano-kuéra, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itagũí péina jepytaso mbaretépe jaha jeýma hese edición número 628 de Ka'ay ha Toralo, hermano-kuéra, aguyjéke, aguyjéke enterovete avena ha meja ohóma hína peteĩ abrazo ron de espalda mbarete porã ha péicha Primera de Corintios capítulo 12 versículo 14 tenonde otyore jeipe ohesa jaha oryke'ykuéra ha'etéma hína más 595 985 162 975 ñane línea personal pe aikatu peipuru ha jareko línea activa avei peikotevẽrõ pe pillamo'ãingo ma'erãva hína ha pechai ave ouvaite ñande ñeporandu'ikuéra hína ou ñandéve mensajito-kuéra janotapaite voi ave. Oĩ oración liberación he'i voi alguno oikotevẽcha. Ha péva ñañemongeta siempre upéva ko mba'etekóiko Pastor Sergio hína. Mba'éiko la aporte, mba'éiko jaha hese che hermano querido, bendiciones. Gracias que aguyjéke Pastor Sergio japoháre ñande ko videomi jahupi jaháo hína. Orevisa lo mitã ñaime YouTube, Ka'ay ha Torá, ime ave Facebook rupi avei lo mitã ou hína ojegurero'óva mitã hína. Ha ohendu hikuái pe oikũmby oho ko mba'e hína. Ha péicha, ñaime YouTube, ñaime WhatsApp-pe, ñaime Telegram-pe, Messenger-pe, Facebook-pe. Emilio Vázquez, péicha ñaime Facebook-pe ha YouTube katu Ka'ay ha Torá. Estudio bíblico en guaranípe moĩrõ lo mismo tosẽ Ka'ay ha Torápe hekã. Ha'etéma hína. Ha péicha hína, no, ñañemongeta raẽ, pero oĩ ojeruréva liberación, pero ndohejaséi la i, la ijykepegua'ípy. Entonces, oipe'ase la he'íva ku necesito que me saque a Satanás de, a Satanás de mi hombro, he'i lo mitã. Ha, pero la nde, mba'e piko la Satanás de tu hombro, mba'éicha ojeíta la ndehejaséi la nde pecado, upévagui che la, yo no es que quiero disculparme, algunos he'íva che hína la mba'e la ambovueltaitei la nipa lo que che mba'e la ndaha'éi oiko che ko ndaha'éi voi che mba'e ko la poder. Che ko añemongeta raẽ la persona la ojelibera, che ko ndaha'éi la, bueno hermano, en el nombre del Mesías, bararum, batatum, batatim, batatam, ha ja oĩma, no, ndaha'éingo upéicha. Ha ipeligroso ko upéva la ejarra ha upéi anga ha'e okontinua la hape vaípe ha ou vaive chupe upéicha ko la escritura avei. O sea, una persona no es, che ko ndaha'éiti makumbérõ mba'e lo mitã la cualquier ha'e sin compromiso, sin nada, ndema nde ora ndema. Ave ha ambohasáta nde fulano oguata oikotevẽ, oĩ alguno oñembohoryséva ha mba'e. Ha umíva ojejapo rei, che añatendéta ndaipóri problema ñañemongeta raẽta ha ndaha'éi la sobre el néipa ja no, hay que tiene que hacer compromiso, ndikatúingo la che ndaha'éi peteĩ o si no ko peho peseguíntema peho la mba'éicha tiko la umi astrólogo-kuéra. Umívango la diferencia que umíva pende cobráta ha he'íta peẽme pejeliberaha pende ñapytĩmbavéta ndépe. Pero nunca le va a decir qué tienen que hacer en el camino del Todopoderoso. Ovendéta peẽme pemosaingopáta pende ajúra, pende ome'ẽta peẽme ita vera, nombre, lo que sea, pemosaingopa, pemoĩmba pende kotýre, mesa ári sarambipa. He'íta peẽme la pono ou peẽme la angaipa jey he'íta. Pero no, acá el tema es sencillo la cosa, che, che aoráta nendie, aoráta nderehe, pero ndéko ejapo compromiso con el Todopoderoso la eabandonamína la nde pecado. Ehejamína la nde violación de la ley ijetu'úva rejapo hína. Yo no digo lo que a mí me tienen que confesar el pecado. Ha na nachakate'ỹi el poder es del Padre. Pero sí, como un ministro, che añemongeta la persona ndive aporandu chupe una cosa, añeha'ãrõ che apredica chupe ahí ambohasa chupe mensaje. Si no, ko la no, péicha, péicha ndema ha móicha ndema ha. No es así. Hay que me van a disculpar. Péa che aclarase, péa ko cuestiones de ohenóintema lo mitã, kota ojapo che liberación, guyryry guararápe ha ndojaposéi ningún compromiso, nada. Péi chupe la eñemongetarã hendie ha que péa que amóa no porque ko religión, que esto, que aquello, la mba'épa la ñembohepy, mba'épa la poder de Dios ndaha'éi voi che mba'e, que péa. Ha upéicha jetu'u'i upéva. Y hay que respetarlo, ndéko ehenóirõ ha'e jeliberación realmente nde eñesenti que eĩha peteĩ situación difícil. Aikotevẽ el poder del Padre, aikotevẽ alguien ooramía nderehe, entonces jajorrespetána lo hermano. Ndaha'éi kuake he'íva ku médico ñanandy'i baby la ejaposa ndéma ejapóta nde gusto che manejáta ha péicha ja'óta. No, disculpen. Bueno, eh, mba'éiko otra cosa. Che disculpáke pastor Sergio. Eh, no, ndaigústoi, ndeikuaapáina, epillapáina va pastor. No, jetu'u ay. Jeliberáta oñecomprometéva con el Padre ha oñeha'ã upe rire oraha vida santa, una vida digna. Oñeha'ã olee la escritura, oñepyrũma opractica la mandamiento vigente oĩva permitido ñande jejapomí arã. Ndaha'éiko la te reprendo oro por ti, se sueltan las amarras del enemigo pe amóa jaha hese ojelibera pejepoi chugui. Mba'eteko he'i la escritura-pe la umícha ha ndoarreglái la hóga ha nomoĩporãi la ivida ha péi siete veces ivaive ojehúta chupe. Y bueno, la Biblia dice siete espíritus peores viene, oreko la ijexplicaciones. Pero bueno, che jaha'éma peẽme mba'éichapa la tema. Jechami otro mba'eteko hína ave. Bueno, pe ya jaseguíta ñaenvia. Cuestiones de Ceuta'i oĩ ko no, el documento, sí, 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 de la emitido por la Iglesia Católica donde ellos dicen que falsificaron Mateo 28, 19, necesito urgente, por favor. Hey. Bueno, muy bueno estaba, nunca nos dimos cuenta de que estos versículos hablan del bautismo en el nombre del Mesías. Y lo de Pablo es tremendo. Nadie jamás predicó que él se bautizó en el nombre del Mesías y no en el bautismo trinitario católico como usted dijo. Repercusiones, vaina. Ah, no, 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 creo que no. Sa'i oñembo'e la qué tipo de bautismo recibió Pablo, no pillái oĩ lo mitã. Nahesakãi oĩ py, upévango ha'e peẽme oĩ kuri. Algunos dice, Ru, che aembou, che. Alguien me estaba diciendo, envíe, no, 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 no figura en ninguna parte, he'ínte. Ndaipóri ave la Pablo ojebautiza hague en el nombre del Mesías, he'i oĩnte. Eikuti lo mitã. Pero ahí ya le mandamos todos los versículos, 15 versículos bíblicos. Sí, es que peẽ peikuaáta mba'épa pejapo chugui. Impresionante, irrefutable los versículos. Todavía no anoté todos, he'i. Pero hasta donde tengo, ya me he convencido de que el bautismo tiene que ser en el nombre del Mesías. Bueno, péa ohónte hese hína. Ella no tapáina, pero upéva y justamente, justamente, estaba hablando acá con mi esposa, ja, sí, vino unos hermanos también acá. Y particular con cada persona porque yo estoy acostumbrado a pasar 4, 5, 6 versículos, ya la haré con mi haicha. Ja, con un y dos versículos entendieron, bastó. Ya, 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 y claro, y tema ellos, y na péicha upéva la oĩko persona uno o dos versículos ya no discutivéima nde. Hay personas no que embohasa chupe 4 o 5 versículos, no, por fin ontende 6 versículos, ontende sabe. Pero este, ha oĩ atu la ni embohasapa chupe ni ametrallaron hese la no, no componéi, paichaguareíko ñe'ẽ la viña. Así es que la oimérõ oñeconvencéma upépe ya es obra del poder del Espíritu, el Padre obrando ese hermano o esa hermana. Bueno, jaikégui jaha Corintio-pe 14. Además, el cuerpo no es un solo miembro, sino muchos. Aquí no estaría hablando de estos muchos de los demás que no forman parte de los ciudadanos israelitas. No, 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 hermano, na, o hermana. Cuidado con este versículo. A ver, hay como 14. Y es a mí, además, el cuerpo no es un solo miembro, sino muchos. A ver, no, acá no están hablando, no está hablando de muchos que oimeháicha rei oikéta ha orreináta ha ojesalváta ha ha'ekuéra oñantokaháicha. No dice eso la escritura. Tampoco está hablando acá de, de, quién es y quién no es Israel. Sabemos que el, el pueblo santo, el, el pueblo del Padre, es una nación santa, tiene su nombre, Israel. La Israel de Yahweh, formado por los escogidos. O ya ñaiméan del pacto nuevo de Jeremías 31, 31, 33. Vaya explica pama. A ver la he'ían además de, además el cuerpo no es un solo ala he'i oventa ha'éi la cuerpo es el cuerpo en el cual upévare ñaĩ ñande. Ha ñande la upévare kome'ẽta upévare aleese nde el resto. Porque ha'e Pablo ojapo analogía, bueno, el cuerpo humano va a representar al Mesías. Ha la miembros son los órganos. ¿Eh? El ojo, el riñón, el nde py'a, lo que sea todo. A ver, en el caso de Pablo, como la oreja, el ojo, la nariz, el dedo, bueno, pues a la miembro. O sea, ñande jaikotevẽ ñaime activo por el cuerpo que es el Mesías. Ha jadepende hese, ha ñaĩ hese en unidad. Aunque jareko distintas funciones, cada uno ya desempeña peteĩ misión específico por el cual o con el cual hemos sido llamados y puestos en este cuerpo, que sería el pueblo santo, con el Mesías. Bueno, upévare es importante leer 15, por ejemplo. Si dijere el pie, he'i oĩne. He'írõ la py. Chéngo ndaha'éi po, ha che upévare ndaha'éi parte del cuerpo. Ha mba'ére piko ndaha'emo'ãi parte del cuerpo si ha'e oĩ la cuerpo-re? O sea, ha'e ndaha'éi haguére po, ha'e ndikatúi oñenega. O sea, nde ndaha'éirõ pastor ha nde ha'érõ peteĩ evangelista, ndikatúi ere, no, chéngo che importante oĩ. O nde ndaha'éi evangelista, ndaha'éi pastor, pero nde peteĩ miembro, pero nde peteĩ ecreea en el Mesías, nde peteĩ erekua llamado a la santidad, a formar parte del pueblo santo. Ha bueno, eora, eayuna, eguerovia al Todopoderoso, nambrena. Ha, pero nde nderekói peteĩ, peteĩ, ñamoĩ chupe peteĩ ministerio mba'e. Ha nde ndikatúi ere, no, chéko, che interesante oĩ chéko ahí, no. Eĩ, eike, eju, eñehenói, eaguanta, esoporta upépe nde reko nde lugar. O sea, ndikatúingo la po oĩ la py rendápe, ha la py oĩ la po rendápe. Ha péicha nde aĩngo ñande cada uno por más jaju, lo importante es escuchar el llamado del Todopoderoso, aceptar el sacrificio del Mesías, ñañearrepenti la ñande pecado ha jaike en el pacto nuevo, en la promesa del pacto nuevo de Jeremías 31, 31, 33, creyendo en el Mesías, ha jaforma parte del cuerpo santo. Anga upépe nde cumplíta la ne misión, anga nde echáta pe el Padre kuãta mba'e ojapo ndeivo nde reĩva upépe. Pero ani ani nde ñeñeñandu'i, o ani nde eocupase lugar no corresponde ñandéveti. No puede la, no puede la mano está en el lugar del pie. Eñeimahinamína nde la nde py rangue reko nde po upépe. Ha la nde nde jyva rangue atu ha nde po rangue oĩ nde pýpe. Mba'éiko entendible. Ha alguno oĩ upéicha la icongregación. Está mal. Está ojupi ha'e, ha'e ndema mbarete mbaretépe carnalmente ndema ha ojekoloka ha okoloka ótrope ha oñearma vaipa. No es el cuerpo santo. No es el designado, no es el original. Ha'e copia ha ojejapo vai jey hi'ári, con defecto. Personas que no tienen que estar en ese lugar están ha ndojapói en forma la ministerio, no, no cumplíri en forma. Ndoikói, nofuncionái, en vez ombyaty omosarambi. Vea. En vez oapacigua, en vez ovenda, oporo'eri. Omosarambive avei, omosarambi la alma, oeri la alma. Cuidado con eso. Bueno, iñimportante'íko ko Pablo mba'éicha ojapo aja la iñanalogía de mba'éichapa ñaime'arã unido en el cuerpo santo. ¿Eh? Este, una, en la ciudadanía santa, en el pueblo santo, pero no dependiente del Mesías, independiente del Mesías. Ha el mismo pe, penemandu'ápa jaestudiárõ guare Juan capítulo 15, versículo 1, Yo soy la vid, sin mí nada podéis hacer, penemandu'a, pero aipota jey pejapo peteĩ repaso'i peikemi jeýna la YouTube. Peikekuévo YouTube ág̃a pejopy pe alto ko'i upépe. Pejopy la campanilla'i umi og̃uahẽ hag̃ua peẽme la aviso la ojehupiha oho la estudio umi. Ha upéicha avei ojehecha la iñinteresanteha upéva porque heta omoĩ oikéva upépe pero no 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 nomoĩri ni me gusta ni mba'eve. Ha alguno omaña ha he'i upéva por lo menos nañinte ok oĩ upeichagua. Oĩngo la me me gusta'íre ojeguia ha jarrevisamína péva he'i. Sa'ieterei oreko he'i no péva noñinteresante, pero sin embargo es interesante lo que está ahí. Juan capítulo, estudio de Juan capítulo 15, por ejemplo. Pues ñantendéta hetaitei mba'e ha ñantende porã vove upéva ñantende porãta ave mba'épa Pablo ahí la ojapo la analogía. El Mesías hizo una analogía, se comparó con la vid, mba'ére upéva ñambo'epaite upépe kuri. Pablo ojapo tiene analogía, compara al, al, al cuerpo con la, a la, a, al pueblo santo, pero incluido el Mesías. El Mesías la redañaía ha tenido. Igual el Mesías he'i va'ekue. Che ha'e la planta principal ha peẽ ha'e la gajo, la, ustedes son los pámpanos. Y bueno, son analogías. Ñañeme'ẽ hag̃ua en cuenta de que todo pasa por el Mesías. He'i oĩgo el Mesías oĩgo he'i kuri, yo soy el camino, la verdad y la vida. Y nadie llega al Padre sino es por mí. Algo fuerte en tiempo de Pablo ñande no tanto porque la mayoría luego guerovia al Mesías. El tema que le confunde nomás, vea otra cosa, pero todos le creemos que existe el Mesías. Pero no le negamos a él. Pero en tiempo de Pablo todavía estaban los que le negaban al Mesías. Ellos no negaban al propio Jehová Mesías, pero negar su En tiempo de Pablo todavía estaban los que no creían y no aceptaban al Mesías, los judíos en la diáspora, los gentiles que estaban en la sinagoga, algunos creían, otros no creían, penemandu'a japo hag̃ua ñande estudio. Jahecha hag̃ua Pablo mávepa la oho opredica había. Jedividi la sinagoga, entonces umi nda'ijái la ofunda va'ekue la sinagoga-pe, entonces ojapo hógape la reunión, la reunión se empezó a hacer en las casas. La sinagoga y en las casas, nunca se hizo en templos en la diáspora. Bueno, ha oho hese, si todo el cuerpo fuese ojo, ¿dónde estaría el oído? Tesa memetérõ ñande ñaikotevẽko la apysa ja. Entonces, vecháva hína mba'éicha. Si todos son maestros, si todos son pastores o todo quiere un solo ministerio nde oĩ mba'éicha ocrecéta la, mba'éicha ojeedificáta la iglesia, la iglesia, el cuerpo santo. ¿Eh? Entonces, he'i ave peteĩ hermano, che ndacheja'éima la che iglesia porque amo último pe profeta paiténtema hikuái. Jedeclarapaiténtema profeta hikuái ha uno omandaseve otro ha oiko la trifulca, oiko la división. Y eso, por ejemplo, está cuidado con eso. Pablo habló claramente de eso. Vaya jaikéta hína anga 14 mba'éichapa umía la ñamaneja umía umi tema. Ha luego ya, ya, ya estudia ya ñe'ẽkuri acerca de los dones. Máva ombome'ẽ las dones ha cada uno ome'ẽ. Oñeme'ẽ ñande conforme ñande capacidad. Ñañeha'ãimírõ, jajesacrifica'imírõ, ñamoĩvérõ ñande parte ikatu jarekove. A modo de recompensa'i. Pero la nde activamo'ãirõ neñeha'ãirõ voi ha no, ¿para qué querés los dones? Upéva la tema. Y si se te da los dones, o sea, nde errespetárõ pe oñeme'ẽ nde ha errespetárõ pe otro, otro don orekóva nde rapicha, ni nde, porque upépe oĩ la problema. Ambición desmedida. Mba'éicha ja'e envidia. Si fulano tiene el don de omonguera, ora ha okuera. Ha che no, che arekuárã mba'e che ndarekomo'ãi, che aora, no, che no, bueno. Cuidado, si es con una intención santa, todo bien. Pero alguno quiere para lucirse. No, ha'e fulano reko don de profecía, che arekuárã, che no conseguí nunca, pero ha'e he'íntema oprofetizántema. Oamagántema. Ha péicha. Hay que respetar porque de todo eso vamos a rendir cuenta. Aparentamos lo que no somos. Al Mesías-pe ndajahodemo'ãi ou ha'óra, ni al Padre en el día del juicio. Cuidado con eso. Y justamente pe 18-pe, 18-pe oĩ iclaroitei oĩ, pe he'i ñande Ru okoloka a la miembro-kuérape cada uno de los miembros en el, en el cuerpo. Ha'e okolokase haguéicha, ha'e oipota haguéicha, ñaime hag̃uáme ñe'ẽ. Mba'éta nde ku'ese upéi? Mba'éte jeje'e mba'e nde la ealterase la, la cuerpo? Alterar el cuerpo santo, cuidado. Alguien me estaba preguntando si cómo es que si el padre cómo es que si el padre permitió que se levante una congregación santa que algunos fácilmente que algunos fácilmente algunos fácilmente lo destruye, lo mutila, roba las ovejas. Bueno, pero ahí está libre albedrío. Entonces, es porque, porque no ndaipóripái sinceridad upépe. Si todos son sinceros, bien instruidos en la palabra, entonces ndaikatumo'ãi alguien ou ojapo división upépe, pero oñerreprendéta upéva oje'éta la cosa, hermano, nde péichata ojeexhorta porãta chupe, ndaikatúi. Ha la umírõ ekupa la nde idea, hermano, lastimosamente ndaikatumo'ãi ápe ja péicha ndaikatumo'ãi jasegi. O sea, ya hay que ya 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 jajokuárã pya'e umi. Ani eme'ẽtei chupe. Y lo que pasa es que se le da cabida a esa clase de persona. Ojeapoya chupe, ojeheja chupe la puerta abierta ha upéi oganáma adepto ha oĩtoma mokõi ha oñehuntapaitéma. Áina pe che disculpa que la expresión oĩna pe mba'éicha tiko héra pe visito'i ombyatypa ijapére pe oĩ. Una ha'e oho oñepyrũ oguata pe ojáma hese una cosa pe oho ojáma hese otra bueno ha umíva ko ojeadheríne oñemboja ojántema hese ahí. Ha péicha aĩngo la alguno oike oho ha otantea la pe espíritu maligno'i la ombyai hag̃ua hína la congregación. Ha oĩ ove la noĩporãiva oĩ py'angaite oñeunita hese oko'i hag̃ua hikuái la ha upépe ojeikóma la división. No, cuidado con eso. O sea, eso no es culpa del padre. Ese ñande guarãko, ñandéko la miembro. Entonces, cada uno en su lugar ñaĩrõ ha jarrespetáramo ha ñaimérõ en la, en la, en la, en la correcta doctrina, ñaimérõ en comunión con el Espíritu Santo, enterove jareko la, el mismo Espíritu, ndaimo'ãi división, es porque no hay el mismo Espíritu, che baba. Ñande jurúpe ne unido gua'u que el mismo Espíritu, que todos tenemos el mismo sentir, mamóiko. Ñe'ẽmba ojohe, ocriticapa ojohe, oñe'ẽma tu la ipastor, oñe'ẽma tu la hermano, sultano, fulano, rulano. Ja oikóma tu ha upéva ág̃a oúta otro oike upépe ohendu hendu oñatõi ñatõi ha ja upéva tu ombyatýtama ha pe ja oikóma la división. Y hay iglesia que se cerró. Iglesia que se cerró, increíble, pero hay iglesia que se cerró. Mba'ére, porque péa causa ndojesolucionái a tiempo ha ojeguia hikuái ko'ãre ha opa agresión-pe y en denuncia. Entonces, péa la Pablo he'i peteĩ parte, mba'éicha no les hablo como, como espirituales, sino como a carnales he'i, ne'ĩra peñeconvertiete Péa mba'e la pejapo haguéicha? Mba'e que, que pe amague? Supuestamente o aparenta que es dedo, que es ojo, que es oreja, pero maicha dibujo parei porque jehesasepa jey la congregación. Y bueno, péa hína péicha. Ha cuando uno quiere hacer más de lo que el Eterno le ha permitido, cae en el pecado del rey de Israel, Saúl. He'i. Quiso también ser sacerdote, hizo el sacrificio y perdió. Perdió el puesto, él el puesto donde hendy endie. Pues así es. Y sí, él quiso exactamente. A ver, ya peteĩ ejemplo, o sea. Excelente. Él era rey, o sea, oĩngo la profeta y sacerdote que era Samuel Diora. Ha mba'e ojapo? No, ndogumo'ãi oĩ. Ya, che no. Ha, averu che la ya rapa, pero cuidado. Alteró el orden, sí. No, no, ndaha'éi upearã nde, nde neñehenói upearã, nde nog̃uahẽi upépe la nde objetivo, la nde misión, la nde manto ndaha'éi upearã. Ndaha'éi upéva la ne manto, aníke emonde manto fuera de lugar. Nokorrespondéi ñande, emonde túnica nokorrespondéi ñande. Vestimenta sacerdotal que no te corresponde. Cuidado, ministerio que no te corresponde. Ndepaporãmo'ãi péva. Ndopaporãmo'ãi. Rendipaite térã mba'ére. ¿Y por qué piensan ustedes que hay una parte donde dice eh, en el mini juicio, en el tribunal del Mesías, tribunal de Cristo y Reina Valera? Eh, señor, Señor, en tu nombre, esto, en tu nombre, aquello, ápe ha pépe, péa, kóicha, amóicha, máiko peẽ che ni no poikuaái el Mesías. Pehóva che ahí. Y bueno, tenían manto que no le correspondían, tenían eh, túnica que no le correspondían, vestimenta sacerdotal que no le correspondían, ministerio que no, ajá, estaban siempre en sus, eh, en sus andanzas, apartados de mí, eh, eh, hacedores de maldad, he'ingo eh, Reina Valera, eh, pero en el, en el original griego dice inicuos, hacedores de iniquidad, o sea, eh, que andaban sin, sin las leyes establecidas del Padre. Ahí profundo hína pe versículo upéva. Anularon las leyes o crearon otro tipo de doctrina. Ah, bueno, por misericordia el Padre permití que en el nombre del Mesías sucedan cosas. Pero eso no te garantiza de que vos estés haciendo correctamente las cosas, ni que estés en la doctrina correcta. Anína nde la milagro rejeguía. Porque los milagros son demostración de la misericordia y el poder del Padre, pero no demuestra que sos limpio, puro, santo o que sos eh, salvo. Porque esa es misericordia del Padre. Ndaha'éi nde poder aje'e haguéicha che lo ¿cierto? Che nda'éi ese poder ko. El Padre opera. Ojapóma nde agua el bien porque el Padre tiene misericordia. Pero eso no te garantiza de que vos estás en lo correcto. Algunos jejayta ah, che ora okuera ojeliera, che ove ipepopáma ojaureo la paja ha'éntema oapo'íma tu la hapicha, pero sin embargo ha'e oje oreko algunos pecados no renuncia y ha'e oimo'ã bueno va seguítante si total che ya. Esa fue la misericordia del Padre. Ahora la vida íntima y personal de cada uno con el Padre y con la Escritura es otra cosa. Es otra cosa. Bueno. Que el Padre opere haciendo milagros por misericordia es una cosa y que opere el don del Espíritu Santo que hay en ti es otra cosa. Ani ñekonfundi la cosa, compañero. Eh, jahechami. Vaya, eh, claro, vaya, apytáma. Aníke ko ñanderehe la Saúl. Ya ocupase eh, un lugar en el cuerpo, un lugar en el, en el que no nos corresponde. Se puede alterar, sí. A la pinta parango. Ha upépe, ahí está el eh, mba'éta he'i eh, eh, el Mesías Pedro. Apacienta mis ovejas. O sea, ndéko el responsable Pedro che papá. Atendéke Pedro ani rechahái. Porque para eso estamos los, los pastores, estamos los maestros de la palabra. ¿Sí? Ha la japermitína jaikuaa porã hína ndaha'éi upéicha ha lo mitã umi oñembojuru atã atã oñembo oñembovale vale ñe'ẽ kuaa kuaápe ha odevirtuáta ombo'e vaipáma oanimáti falsa doctrina ha nde eikuaa la verdad heki'ĩ upépe ha no. Ahí está el tema. Lo que atares en la tierra será atado en el cielo. Penemandu'ái ja explica guaregua en algunos grupos. O sea, si yo conozco la verdad doctrinal y alguien viene y dice, habla del mismo texto, pero enseñando falsa doctrina, ha che akirirĩ, no, che atãrague alto. No, no te permito que enseñe eso porque está mal. No te permito que hable eso porque oĩ vai, ejavy, ndaha'éi péicha. Pépe aata chugui la i porque la autoridad de atar me está siendo dado del cielo porque che adefendéta la verdad escritural que fue dado por el cielo. Pentendéva? Ha la desata he'ise, bueno, oĩ porã la he'ía, ojapo porã, entonces che nda'ekói mba'érepa aprohibi ajoko ni mba'eve. Eso es cancha libre. Entonces porque allá está permitido eso. Ndojavýipe oĩ porã. Entonces tenemos responsabilidad. No, ani ere, no, upéva pastor, ha nde kuikuaa la verdad, nde ndaha'éi pastor, ndaha'éi evangelista, ndaha'éi, pero vos conocés la verdad de la doctrina y estás, te estás callando, permitiendo que alguien esté eh, eh, hablando falsa doctrina, enseñando falsa doctrina. Como si fuera que nde ndereikuaa la verdad. No, nde eikuaárõ la verdad ehendu lo ombotavýta la héntepe, entonces ko nde mba'e che, no, ndikatúi upéva péicha. Hermano, che disculpamína, che og̃uarã ko'ápe ko la escritura-pe, nde ejeequivokáiva. Entonces jajokorrehi hag̃ua, hermano. Si no, pues ndoikomo'ãi la cuerpo santo, miembro santo, la cuerpo santo del Mesías y la congregación santa, por más de que ñande jajavy ha jajeequivoka ha ñanañarrekonoséi ha ndajaikéi upépe, otro oikéta. Y el cuerpo santo siempre va a estar, no puede faltar. Y la congregación santa oĩmante oĩtante oĩ porque está profetizado. Pero ñande oñeñeha'ã jaike upépe. Ha japermanece upépe como demanda el cuerpo santo, siendo santo, en cada uno de nuestro lugar en, en donde fuimos puestos por el Padre, donde fuimos puestos por el Padre, conforme al llamado y al ministerio. Eh, oĩti pregunta kuri osẽva'ekue péa aclarase che, eh, porque ese es peligroso. Esa upéva pe interpretación de que si el Padre me puso en este cuerpo santo, ¿por qué yo tengo que salir? Eh, hermano mío, uno, eh, che na, na, naguerõchichĩri mavavépe, ndambojipotái mavavépe la osẽ hag̃ua. Pero, la nde reimehápe, noñembo'éiramo lo correcto, ndohóiramo la escritura-re, hay muchas corrupciones ha nde reikuaa porã rehecha y sos testigo, y vos estás diciendo que ese es cuerpo santo, ejeequivoca. Ndaha'éi, ha nereiméi en el lugar correcto. Ndikatúi, péa algo anda mal ahí. Ojekorrehipaite, oñearrepenti lo mitã, oñepyrũ okorrehi la idoctrina, oñepyrũ okorrehi la ivida hikuái. Porque no me podés decir, usar ese versículo, decir eh, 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 que cada uno él nos pone donde él quiso o como él quiso. Y ha che chemoĩ ápe ha ápe los hermanos kuéra desastre hína ha che aguantárã ápe porque no, no es eso. Estamos hablando del verdadero cuerpo santo, no estamos hablando de cualquier eh, lugar donde se hacen llamar iglesia santa, congregación santa, eh, no sé, ombohéra hikuái, pero lo que están haciendo, según me enteré ahí, lo que se está predicando y, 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 y algunas prácticas ocultas allí, no, no, no tiene nada que ver con la santidad. No voy a decir la congregación, pero ha'éta nde la ndaha'eiha la nde eréa. Entonces, eh, si, si, si vos me decís, bueno, yo igual me quedo porque acá me... Vos te fuiste ahí. Nde reiko, nde reho reike upépe. Pero, ¿cuándo vas a pillar si él es donde el Padre te pone? ¿Cómo vas a pillar? Cuando te das cuenta que ahí donde vos estás, oñembo'e, ojevivi la santidad, ojepractica la santidad, el respeto. Pero nde rehecha upe neĩháme ndojejapói umía, hay cosa, pecado oculto ahí. Los líderes están en eso. Ha nde ere, no, che ápengo chemoĩ porque ápengo la iglesia santa chéngo, cuidado. Para pensar nomás te digo. Heta oĩna la ombotavýva ko'ág̃a hína. Y esto va a salir todo a la luz. Osẽmbáta a la luz. Eso de que japo'i otro iglesia-pe porque la ore, la ore, y cuidado. Ese, eh, esa iglesia ya fue intervenida. Ese que pejea hína. Péichante ha'éta peẽme. Eh, ellos sí, que estaban muy, eh, muy bendecidos, que fluía mucho el don, que le oñe'ẽmba en lengua, que y ahora qué pasa, oñemboty pe iglesia y se le busca, la justicia le busca a su líder. Ahora yo pregunto, ¿era un lugar santo ese? Enohẽ hag̃ua ne conclusión, no dije el nombre de la congregación, pero penohẽmína pene conclusión, hermano. ¿Será que ese, ahí te, e, e, ese lugar de los santos donde el Padre te puso, ahí salva por un pelo nde? No, está el problema ese nde upéva ya epensáma, bueno, después mba'éicha resurgir jeýta, cómo va a volver a refundar otra vez eso que ya está todo. Cuidado, cuidado. Vengo y japo. Bueno, eh, aprovechando este versículo 13 de, eh, capítulo 12, versículo 18. Mas ahora el Eterno ha colocado los miembros, cada uno de ellos en el cuerpo como él quiso. Estamos hablando de cuerpo santo, no de cualquier lugar, cuidado con eso. Ahora nde jeporandu che apytáta iti'ápe ha hendypáma la nde oho homimíma preso lo mitã oñeinvestigáma hína algo oculto ahí ha nde esegi erovia que ese es un cuerpo santo, una iglesia santa. Uy, uy, uy. Epensa, eanalisa, eh, y que te guíe el Padre, toma hag̃ua decisiones justas, eñecomplica mbogue upépe. Y así, bueno, ome'ẽma. Eh, jahechami, oĩve unos comentarios, a ver. Eh, aquí se refiere al pueblo santo formado por los creyentes en el Mesías, sí, 12, 14 y hora, Además, el cuerpo no es... Sí, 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 correcto. Pe katu emoĩ chupe para más seguridad he'i tio. Hembireko omongeta. Este cuerpo santo tiene una característica, me gustaría que analicen Apocalipsis 14, 12. Más ko'ã santo que pertenece al cuerpo santo. Los que guardan pacientemente los mandamientos establecidos y vigentes hasta nuestros días, hína. Ndaha'éi los 613 mandamientos kuehe osẽ haguéicha ojeplagea peteĩgui. Bueno, y creen, tienen, creen en el Todopoderoso y guardan su mandamiento y tienen fe en el Mesías. Bueno, lo que pasa es que algunos, angete oye, es haguéicha, es haguéicha, está bien, todos creen en el Mesías, todos ahí hacían un culto, todo, pero había mandamiento que se violaba ahí. Por eso que tiene problemas no solamente con la ley del Todopoderoso, sino con la justicia humana. Oye, por acá se acuerdan. Ah, cuidado con eso. Oye, ya está 18, ve. Bueno. APGI se podría comparar con una parábola. Bueno, analogía sería la más, me gustaría usar más ahí, analogía. Los distintos, las distintas funciones que tenemos dentro de un cuerpo santo. Bueno, analogía del cuerpo, de los miembros de los órganos del cuerpo, así. Ojapóne comparación, o comparande a la ojapónte peteĩ idea ome'ẽ nde aja, entende hag̃ua mba'éichapa ñande ñaĩa. Ha pévango la famosa teĩ ne kuã'i hasýrõgui el resto naicómodoi la nde cuerpo. Noĩmbái ha'e, noĩporãi ha'e. Entonces quiere decir que umía japracticáragui ñande ahí. Peteĩ hermano, a ver, hoy día hemos hecho mucha indiferencia ahí. Hemos hecho mucha indiferencia. ¿Qué me importa me meterlo ahí? Ha'e okaru hymatã iñermano en la fe hína ha a la vuelta ndoiho no hoi oñovisita ni orevisa a lo mejor ohasa asy. Pues ha'e aleluya, no ha'e. Cuidado, la indiferencia. Y si todos somos, representamos órgano del cuerpo o somos miembros de un cuerpo. Hasýrõ la teĩ ñande kuã'ívy ñande hasýrõ. Hasýrõ nde la nde hasýrõ nde la nde pysã'i nde nde pypegua. Todo la nde cuerpo ha'e noĩ tranquilo. Oĩ peteĩ inquietud. Ha pévango la analogía, pévango la idea hína. Peteĩ hermano oikotevẽ osẽ hasykatu'i alguna cosa mba'etekóiko. Ja ñandumígui ojaháiko hendápe, jasokorréiko chupe, ja omba'apónga ko día orekóngui la ipuchero repyrã. Socorro, o sea. El amor se enfriará. O sea. Bueno, otro. Bueno, el cuerpo, el, sí, este cuerpo santo sería el pueblo santo del Todopoderoso. Aquí por lo menos ya no interesa la denominación. Bueno, para ya explica, vamos a ir. La denominación en ñande ne eso, ñande la ñaña, lo que nos unifica no va a ser la denominación. Nunca no ir de acuerdo lo la no. Ñande la ñande unificada por el poder del Espíritu Santo y por el sacrificio del Mesías es la palabra, la doctrina correcta. Y me de acuerdo en esa doctrina bien fundamentada, bien exegética, bien explicada, bien centrada en la escritura. Porque si no, bueno, imposible. La, la, congregación, así se congregación, ja, ore, ore, vale, ore, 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 guerra siempre todo el tiempo. Pero cuando empezamos a hablar de la palabra, empezamos a dilucidar, ya ya esa acá, ñambo'i la palabra, a entender de distintas congregaciones, ahí está el cuerpo santo. Sin llevar en cuenta la denominación, pues ya pone ya palabra. Uno que es bautista, otro que es adventista, otro que es testigo de Jehová, uno que es católico, entiende lo que dice, oye, pues bueno, ya ya na ya ya pone esa palabra. Ahí ya le unificó, la palabra le unificó, el Espíritu Santo unifica el sacrificio, por medio del sacrificio del Mesías, por la misericordia del Padre, la sana doctrina, se va. Importante, coopera. Entonces la denominación queda ya a monte. Bueno, otro aquí se aclara que el que está operando por medio del Espíritu Santo es Elohim mismo, y no que el Espíritu Santo actúa por su propia cuenta, como si fuese un ser separado de Elohim, según entiendo, o no es así. Verso 18 de 1 Corintios 12. 18. Más ahora el Eterno ha colocado los miembros, cada uno de ellos, en el cuerpo santo como él quiso. Bueno, obviamente si hablamos del Espíritu Santo, no estamos hablando de un ser con inteligencia, con cuerpo, con independiente del Padre. Esa es doctrina católica. Cosa que ya está aquí, mañana está más enviada, a lo mejor de responde pecha porque es en Dupama la audio mía. Lo que envié acerca de la Trinidad, que es el, quién es el Padre, quién es el Hijo y qué es el Espíritu Santo. Bueno, sí, otro y si fuese, bueno, eso ya explicamos todo. Ya cualquier cosa, cualquier duda, pero acerca de la Trinidad, no es esa no, ya, ya seguida ya envíame la audio fuera de enseñanza. A ver, entender la identidad. Ahí entender la identidad del Padre, entender la identidad del Hijo, entender la identidad del Espíritu Santo. Así como enseña la Escritura, no como se malinterpreta. La mala interpretación doctrinal trinitaria pues es muy jodido porque para eso digo, es una doctrina que nació con el catolicismo. Ya topa y Pablo pues, predicaron mía pues. Y el mismo Pablo usa versículos donde aclara perfectamente quién es quién. Ya es la versión. Bueno, ya ya no vea piso. Oye, mañana me ya pupi ya poco este ara guay topata con eno muy con eno muy con evo vea con programa era hina beca aturado hermano shalom, bendiciones, hasta mañana.